Nautres cada an crompàvem dos o quatre borruts, qu'apelàvem. En general crompàvem de bonas bèstias, tant pis s'èra cara, de bona. E alara, pièi, los gardàvem un an per far la moanta, parce que aviam de vacas d'Aubrac, coma aquò. E pièi los fasiam chastrar, e pièi ne fasiam de buòus a 3 ans. Alara, per los dreçar, nautres aviam pas plan lo temps. Alara, ce que fasiam, los jongiam, los metiam lo joc dessús, e, bon, plan, los jongiam e los daissàvem a la grépia aquí, coma aquò, estacats. Lo primièr jorn, en general, metiam lo cap per tèrra, mès pièi los fotiam un bon còp d'agulhon per dire que fotèsse lo cap dins la grépia, quand podián arribar a fotre lo cap dins la grépia. E ben, disiam, aquò comença de s'arrenjar. E pièi los i daissàvem aquí, metèm 2 o 3 oras. E pièi arribava un moment que se fotián a romiar. Quand se fotián a romiar, disiam, ara son dòdes. Èran pas dòdes, mès enfin, arribava que pièi los preniam amb una agulhada, e los anàvem far passejar. E pièi, se n'i aviá un de tròp recalcitrant, lo jongiam amb un buòu, per de dire de, mès en general, aquò marchava aital. E pièi nautres acabàvem pas sovent de los adondar, los metiam un pauc, e los preniam a la fièira, lo monde nos fasiá confiança, nos disiam, voilà, e a la fièira, se vesètz un parelh de buòus que romian, avètz pas besonh d'aviure lait, una pròva que son dòdes.